Nwng oro takhuk Biramani Tripura thwimani hathaio phaina nangkha, sai khna rwdi. Ang belai khe news o nugwi kha kamkha. Omo khe phobjagwi thwimani bagwi tongmaliya, thangwi ma naiginai hinwi tini ang phai sokphaikha aro. Bobtwi khe nukphaikha kisa sai khna rwdi. Omo to tini je nukphaimani, omswk khe ha kotorma khe kuwakjak. Omo tabuk gari phaiyasa khurmani kunu sombhob kwrwi. Omo jodi tabuk khurna thangkhe tei 3-4 din hai rok nangani ani sombhabona. Aswk nangthotoma tongo, aswk khe ha kotorma khe kuwakjak phobjak o bisingo pugo tabuk. Oko oro to JCB to khlai tongo, haiphano borok rokno, lukurokno bo chwng ha khurwi tongmani nugo. Hapangni simi bo JCB habrwi tongwi tongo, abono rwgwi tamo sana muchung? Hapang rokno bo JCB to 3 din kakha tini bai, tak ponjo jaga sokpaiya, motamoti sokpaijakno, khwna chain gari phainai, chain gari bai khwna khurna hinwi khwnao. Chini hapang rokno bo hambai ma rwo, em hai khe borok taisa doti chubakha hwnkhe to chini takhuk okra Birmoni Tripura no chwng tei doti mankha bini mangkwthwino. Tobo chaitok bongni bisingtwi borok chaitogwi tongo, khwna rogo khurjakno je phai khwna manta. Hwnkhe oro Koiphang amchaini lukurok bai Korbuk Press Club oro je khurwi tongnai rokno tamo hinwi kokmung kaisa kwcharna muchung? Je Korbuk Press Club rokno belai belai khe hambai ma rwo, tamo hinmale tini chini takhuk Birimoni Tripura okra bini je mangkwthwino khurnani chuba thini chini Korbuk Press Club ni bongni yakchu tongo, borok rwgwi tubui phaise tini bini mangkwthwino 20 din ni pore tabuk khurjakna nai tongo. Abagwi chini Korbuk Press Club rokno belai belai khe hambai ma rwo chini tei all media rokno bongno tini o chini takhuk okrani mangkwthwino khurjakna phai tongo. Omo hai khe chubadi chini Koiphang amchaini lukurokno bo norok chuba phaidi, phainai phaidi, norok belai belai hambai je oro to motamoti yang ni sunukha, ha rok khurlai tongma nukha, bono belai khe hambai yapharna muchungo.